sithi imbila ngesindebele sethu lapha emangweni waseSt Luke's emangweni weSebubi lapho enizalelwe khona. Abafowethu abase-Plumtree bayibiza ngendlela ephosa ifana nelayo naleyo, but bebese besithi timbila abafani njengamentimbila ngathi imbila kumbe bethi timbila. Then abafowethu njalo abase-Maswingo abakogudu silabo abanye abangani bethu abakhona bona bahle bethi yimbira bafaka u-R straight okwabo kuhle kuzwakale masinyane. So i-instrument ezifananelayo ngabantu abadala uNkulunkulu sindawonye bese sishiyana nje ukuthi lo ukhulele ePlumtree, lo ukhulele eBubi, lo ukhulele kogudu. Ingaze silale singadlanga, sengaze ngilale ngingadlanga, sengaze ngilale ngingadlanga. Umakhelwane wami, umakhelwane evunile, umakhelwane ulemali, abanye balemali, abanye balamabele, abanye balenkomo. Sesingaze silale singadlanga munye. Ngicela mbijana, mina ngicela mbijana iyo, mbijana na, ngicela mbijana, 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 ngicela mbijana, ngicela mbijana.